To pini nelitum tongsekot pen media korte atum aphan chohang pen pini bangso press meet ingni thu voiphit, ingni thu nangkok alamthe abangke patuve arni kangsam Rajen Timung abang solar project aputhak alangtum keklem kedam amo, non pini an solar chunji chunche pu laso alam kethan alogote lapu neli binut nelitum Longkathar arong agaonbura lo, lapen ke alang abangke ranger, retired lo non. Lasi pen ke nelitum amethang aphan chethan nangkokpo, aphrangsi chethan the aphrang kadokave Karbi Anglong kedo-an a-Karbi atum aphan neli ahin pen kardom choningri chepajir-iklo. Labangke nelitum nanglitum nang-arju-ik pametha laso border alongli alam kethan nangji pu abangke alangli kethan dam abangke solar alam. Ta solar pen related te non nelitum aphan nangkarbok ponthap bang alam, bang thanchek alam pen, bang thanchek alam masi halasi nangkepaklangpi. Nelitum sarura lo. Lapen nelitum bang arnam nangpitangdet. Neli po akai ta CD block a-BDO Kathar Gramsok pu kechini abang ave. Kechengsi ke Gramsok seta aphi promotion dambom dambomsi last ke retired alang ke kuri long abangke lake CD block a-BDO. Lasi nelitum longle phelang chojorje pin penta alongle ta neli po kerai tekang alongle ta thetan lapen nelitum longle ik un-e. Lapen pini arni anta neliphan papotnam atum dopik pi apotlo do. Kechoklem atum belek, nangkoi nelitum aphan belek. Vang-iknoi, don atum rap atum neli kadokave Karbi Anglong along kedo organization kedo-an lapen ke Karbi Anglong non sulibom asorkar atum aphan ta akehai Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang akehai sar alangli kejapon asorkar atum tame inquiry nangkurinoi nelitum banghini aphan. Konatlo nelitum longle kejor phelang kejor. Alangli tuvi halaso alam thanbom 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 ahut last ke nelitum aphansi kopi tong nanglang selet neli Rajen Timung pu abang nelitum aphansi akoi nangpipon tang. Alangli pupon abangke nelitum banghini aphan nangkarbok pon ke haladak lasonlo. Hala Horsing Ingti lake Muhuri Ingti latum banghini abangke nelitum apo atum korte bang athom. La Muhuri Ingti abangke aklengsi neli pisar Kulikang pu asopo lo, lapen adun Horsing Ingti pu abangke lake halalo. Pisar, ne pisar Langtuk lo, lapen akebisi ke neli pulo. Jo, latum korte bang athom asomar. Setame halaso neli po sorkari akam keklem, government akam keklem, bo transferable post bina ehin kedam, ehin kedam amat longle phelang palang abangke la neli pisar aphansi hodai kangkok rong. Lasi laso ahut alongle non neli po retire ahut echet eplak ta alongle nangpipe. Lapen nelitum ta patinunde. Ajat ta patinunde. Pulma pusi pu nelitum patinundedetlo, nelitum aphan nangpipedetlo, nangpipedet penta alangtum abangke, alangtum chomathatho abangke, netum aphan nang bang nangpipe, naka aphansi jorthula alongle. Lake approve lo ke jo. Lake Horsing Ingti jo, ko-an lakh ko lako. 14 lakh jo. Lapen to ko porhi pi prui prui thala. Porhi pi ji. To, porhi tha. Hala longle jorje pu atum abang lo latum ke. Kechikrong lo. Sale deed lo dei lake. The sale deed made between the first party and second party respect of land measuring 29 bighas, which is situated at Longkathar village, Karbi Anglong, Assam. Dak number Block nong 2. The sale deed of the said land executed at Longkathar village dated 19 October 2021. The address of the both parties are furnished below. First party, Sri Harsing Ingti Kathar, son of late Langtuk Kathar, resident Longkathar village, Karbi Anglong, Assam, is the seller. Second party, Sri Akhu Rengma, son of late Sajukha Rengma, resident of Rengmagaon, Borlengri, Karbi Anglong, Assam. Hereinafter called the purchaser of the other part, the term and condition are furnished below. First party, the first party have sold the aforesaid plot of the land of the second party, has paid all amount of rupees 14,50,000 rupees only. to the first party in the presence of the following witness. Now the first party have no claim, title and objection over the said land of the first party has landed over all documents and paper to the second party. That the second party, the boundary of the said land is given below. Anke first ke witness east ke Akhukat. East lo. East. West abang ke Harsing Ingti Kathar. Lake amethang ma lo. North, kachojor abang lo. North abang ke road na. Fourth abang ke south, Robinson Kathar. Anke la witness abang ke asopo lo. Anthony Kathar. Lake Anthony Kathar lo, hala asopo lo. Kleng. Akleng. Anke lake Jerry Yanthan. Yanthan. Lalo. Lalo. Lasi, lason thakthak, jodon atum yo, vanlap le lang ata yo. Karbi Anglong arat langoi. KSA atum ke Karbi, ilitum Karbi atum amoi abung lo. Futures of Karbi Anglong la, the light futures of Karbi Anglong pulo. Lasi lang-ik tha jo longle nelitum anadin ta ningjedun nai he rong asor lo. Setame non a solar kevang ahut bang gutei anaga atum ke la longle kenam atum an chevanlap lo, netum alongle ta kenamtang do, netum ta kenamtang do, netum ta kenamtang do pujo. Hisap un-e jo. Rong isi thurpak lo. Lasi kechojor tang alongle saide pu nelitum apaklang ke akhila lo. Lapen nangtum nangji pulo tangte lasi kadokave Karbi Anglong akethe keding intellectual atum pen sorkar kesolai atum kecheng pen neli nang aphrang pada choningri pilo ta lam nang arjubang ave. Non ke ulta nelitum chojor dunde, cholang dunde, ke protect dun atum aphan nelitum ke la rong asor kechojor ta along pen ke nelitum ke kechonam dun thulang. Lasi nelitum aphansi longle kechojor pu nangkok. Nelitum ahem arit nanglangtha pilo kedo. Seta longle kechojorji atum la non Anthony Kathar pu ke ahem along bahari building along kekim tangtelang. Lapen Bari Ingti pu non hala Longkathar Tiniali along bahari building. Latum asakuri ma kedo, abakuri ma kedo. Thengpi thengpa kechojor pini pena pen la thekthek a building kim thek ma approve lo lahai lo. Lahai achap achap lo latum kejor. Latum kechengsi ke alongle ta nelitum arong apirthe alongle kejor cheng abang ke neli pesar Langtuk Horsing apolo. Rong isi alongle sitame rong asor aphan majok barjuje pen inut arleng Harlongbi Kathar pu aphan halaso ahut hile pen anvet, hile ke dorkar pu ama hile pen cholardet alongle. Rong asor aning thihak lo. So pen aphi Long Ingti pu nelitum arong hala Long Ingti asopo sar eting. Kora paisa lo la solar le nangbi bidet pute. Lan an achap kethe lake kejor lo. Rong isi isi lo. Lapen nelitum arong det lo. Tebok tere arong ta dam-iknoi. Arong arong damoi. Hem nangkimoi. KSA kehai atum, bong atum korte atum nangtum damoi. Longle khali theklong lote hem kim amoi. Bang nanglitum aphan ke jor longle pupo. Ahem kekim mate amalik vangji pu dak Ao pune, Lotha pune, Sema pune, Marwari pune, Bengali pune, Bihari pune, bang vang ham pu dak. Ei, ne, moi itu mati to moi kinise to. Moi amuk Horsing Ingti para kinise, Samson Ingti para kinise pu. Bang nangchethanpo. Lasi lapu kali. Mohori Ingti amu aphan 3 lakh lata kejor. Halata akagos daksi dolo. Seta porhi ladak ke press media along an pading edun ilo pulo. Lasi ladak longle kechojor approve nangji pulote nanglitum a ground zero along vangjunu dak. Alongle along damoi. Nanglitum la Miya atum kitiki, non hipi ke, biri ke. Arleng alongle kalilo don atum lahai ke. Sob kejortang alongle angton pen lo. Lapen nelitum ahini aphan ta kechojor, lake Chandra Kathar kechojor lo pu, alu nangpaklang lo. Lapen nelitum kechojor, anaga komat, Ao ma, Lotha ma, ko-an abigha ma, ko-an alakh pensi jor ma. Hala vannoi. Sob hini nangpunoi, nangcheknoi, nangpuji ta. Nelitum dak dokok pu ta, nelitum ta nangtum ason. Diphu town si kedo bihek pen. Dei, kejormo ke ta, nelipo nelipe arong, dak si nelipo nelipe kechilo. Lasi chini ingtung do pulo ta dak, vangsi ladak a-leader thek muchot, muchot atum along nangtum arju pensi klem nangji apotlo ke. Non nangli solar akam klem unlo. Solar akam keklem nangli la, lapu laben pen a-solar ko nangkepachilut chok nong avelo pute. Lata nang-arjulo, rat atum chinine lang, non pu ta long alang pu. Lasi ajat a-scheme, ajat a-project le van ta dak Karbi Anglong kevan longlelo. La nangtum si hi pen thek non pho. Sainik School le bi ta, itum arleng pen pi ale lo. Kopine project le nangbi ta, kopilo itum ale pu bom mat, muka angse la non son hen le, hini mungkoi lapu. Osomar school padun, ha bang arit ara kechongdak ko parkum rit nangkom. Lo kacharli atum dopik, konatsi la ajok a-sorkar ta la suri suri armu aphan nat pensi sakuri pithekpo. Lasi lahai a-project thepo, la industry, thek thri nangbi pulote itum Kerala ta chongdat dam nanglo. Chibang chidam, ingbo bang ingbo dam nanglo. Daksi bang abang si bang ko nangchongdat nangchopelu dunpo. Don atum. Lasi neli kadokave a-Karbi atum, ilitum Karbi ejang kecheng hon vek nangji. Seta longle phelang ethi atum ta abisi julum ongchot. Dimapur akung ke non along abangke longle ador do, dak ke pu amat pirthe pirthe amonit abang hadak chitha buhi along langpo. Chitha buhi along langpo, oko laso arleng iyo patta avelang, oko hadak pen patta nangbonai detpo ladak amonit aphan nangplungjui, nangplungjui, nangkeklem atum belek a-party atum a-group atum dolang. Halatum dolang. Son kevivi. Interstate boundary bang ta monit reng apen bang aso aphan pudam athai ave. Nang-ithi bor-i kali latum ke. Ano siten alongle along latum kedo ta abangke kenam saide. Ilitum a-Karbi atum si kechojor kecholang. Laso angbong nanglitum nepji pulote aron do ke, sorkar do ke, council do ke, ARO office, settlement office ta court do ke, ARO court do ke. Haladak pen bisar kedar lote longji ke la. Non nelitum ason son jo. Pini arni anta patta long-un-e pinlang long athar asor. Ana kehang no chojor-edi nangtum ke pu adi udi batai pharo ta keplengpo nelitum patta kechohang anta. Chok un-e hangjang. Lapen la at sitin a-government tha government aphan ta pu nangkok. Pi apotsi border aphan nanglitum tijok asorkar le chari ta border aso atum aphan, border lo, border kerai atum lule rere atum aphan sitame nangtum a-hisap en-edet. Chihumri aphan vangtha he, haidet abang ta, election jai abang ta. Nanglitum ta chevang tha he. CEM, EM keman atum kethik ding atum ta. Kopulo. Vote ahut, election ahut campaign dam puchot. Hala le development kali ke mati. Rat atum ta nangtum chingthur asonthot si chingthur kangtung duk ke. Rat atum aphan ta ingthur ponnoi, lang ponnoi. Lo kacharli ahin, budi sere pidunoi, dukan pohor, beha bepar choklem seta than ponnoi he. Non ke phone kori ta nangdeng vangve ho. Tijok a-EM non pini a-EM la hako a-EM pen ta. Phone kori ta komatsi dorkar amonit si phone kelo ma. Halahei ta nangtum langle. Choklo lahei ke. Meeting dolang. Kopulonte rat atum nang-areng dun unpo ke. Lasi don rap atum son kali ho. Karbi pulote Karbi lo chinghon nang East West pu chipu nanglo. Sitame kehingno atum dopik, lahai kehingno atum ta nangtum ta osomar atum ta non ove kimi atum ta, ili po ili pe atum lo nangpacharli ke. Mo theding lo MA BA pass lo pulo tangte, bang alongle chidunoipo, bang phelang chidunoipo, lapu le nangpiso nangso chepareng noipo, pu tong nangthan rinti ma, la kechoklem atum ta. Neli po po atum lason kali. Mo theding lote kam klem pinoi, rat akam klem noi, kimi atovar thandunnoi, lapusi ike than than. Non nangtum bang jakong thurphlu thurphlu. Jakong kethur pele solution kali. Non pini bang aso aphan teng un thop thop po. Aningkan isi la Karbi pen rengma chobong ason. Kara arong along. Bang Sarongpi asopo aphan. DC Rongpi po aphan tovar arjap dunlong bang ap kangbok damjui. Kengop kechenam dam kedam hala Bata pu a-company along Dimapur. Kengop kechelang ho Karbi lake pu mahat hengon bop dak ke det budi nangpalero. O laso apot chiteng det ma nangtum. La kecharvo akam ke klemri. Bang aron pen le chinoi longle ta. Hadak do-etlo. Aron Karbi atum ta land law do bo, Land Act do mati. Settlement office do. Ilitum ta chairman do, LSB a-chairman do. Ilitum a-land revenue a-EM do. Lahai atum pen arju pame pame le kam klem inoi hedon atum. Lasi neli ke pini message ke kadokave borjan nangthan ik-et tha ma, nangthan-et un-elo ta pini arnisi ke. Ladak Nahorjan pen up to Bokajan, bang aso atum ke, bang ajati atum nangcharjuno ta arjuno dak sita. Kolo, Arleng alongle nanglo dolang. Arleng aphelang nanglo dolang. Ihi lelang ta Marwari, ihi ta lelang ta Bihari, ihi lelang dam ta Nepali, ihi lelang dam ta hala Naga, kodak lo komarli ke dolang ho. Lasi komatlo kechomatha varet la-an apirthe. Patta kipi bok bok de komatsi kipilo. Nelitum ke 100 patta nangpipe nang. Batai hajar hajar. Nangtum council atum ta lahai ke lang nangji mati. Chojor-i de komarli pu pare kangoi, than kangoi. Non ke patta aphan rong ta poisa Diphu kedam aphan pu chirung cherek ta ha chichodet pu nangtokde un-e pon ke iri pupo. Lapusi suli bom. Lasi neli kadokave Doctor Tuliram Ronghang sir nangliphan ta neli ahin message nangpi-iklo, ba neli ahin pen kardom nangpajirlo kardom, nangli bang Arnam, nelitum a-border, nelitum border pen la Karbi Anglong a-border an abang ke seriously la Karbi atum aphan lang chinghon dun tha, chinghon he pupe nangli klemlo, non ta damlo. Diphu town ta palang mesenlo. Lason athaksi nangli sorkar ta tong thekthedetlo tong. menmen pen abangke, non ningkan 10 pen abangke, gotei a-Karbi arong amat ke poka atovar, adolong, a-school, a-college ke pador plu pon-elo. Seta pijo pen nangli keklem penang aning danglo, nangliphan nelitum ahin pen ning ta ronglo, chorolo. Seta ansose klem thu nanglang, nelitum aphan ta nangchelang pon tu. Lapen ladak, nangke APHLC, nang dak ke nangke ASDC, nangke Congress pu nangli la langle. Nangli kipi development akam ke nangli pahoman pet. Tijok le nangliphan kejor cheng abangke neli pisar Langtuk Horsing Apollo. Rong isi alongle sitame rong asor aphan majok barjuje pen, inut arleng Harlongbi Kathar pu aphan halaso ahut hile pen anvet, hile ke dorkar pu ama hile pen cholardet alongle. Rong asor aning thihaklo. So pen aphi Long Ingti pu nelitum arong, hala Long Ingti asopo Sar-et Ingti pu. Hala ta bangtum ni ke chejor ke pu. Chiri 304 lata non lapu Rengma Hada village pu ke laso amonit, Teron, kopi a Teron meo? Moniram Teron. Moniram Teron aphan jorlo, ha, ko latum kopi pen ne koson ne, laso adim abangke non apirthe pen mat non Rengma Hada village lo, hadak pokali damjirlo, a building kimphirlo hadak. Lasi la non solar project vangvedet pulo tangte, nangli Rajen Timung akehai, nangli le gaonbura chodun-iknoi hadak, nangli abangke nelitum aphan kepachobei pu. Chobei be nelitum ke dak jot mo ve katum lo nangchelang-iknoi lo. Lahai ke. Jo, lake, laso arong ke non, don don neli kimji kali lake. Latum ke chiri 20 nampo, don 20 lo kikim pu. Anuttin a-party aphan le arjuta. Non haladak bhari bhari abagan lo kikim, a-rubber non tengchenglo, lapen ke laso a-Sar-et Ingti chojordet pen aphi, ako adunthu anke Horsing Ingti amu apok lelo, Samson Ingti. Hala abangke kadokave arong asor lule rere aphan, 1000 vet pen ta jorpilo, 500 vet pen ta bigha along jorpilo, jormat pa-ikde, lasi ako non nelitum neli-ik pen banghini, neli ta jo. Bang arnam nangpitangdet, non government ahut ke le, aphrang Congress government ahut ke neli ta, alanglitum along chelangdun Biren Singh Ingti alongsi, hadaksi chori chor lang bomsi, neli somar chepathe chepadinglo, lapen abangke neli, ha kethe kethe ro paporhilo. Nanglitum det le school kedo kali bo, neli hem osomar atum ta kedun a college do, a school do, halatum ta nelitum ahem edon vet ta neli pen osomar ta dak doctor do, engineer do, neli mu atum pen lapen ke doctorate do, advocate banghini thom do, lasi nangcholang ropri don atum, nang Rajen Timung ta nang ta thekthe pu nangpupe. Seta nang kopisi evidence avepin, without any documents, thang avepin nangli kopusi nelitum banghini amen nangjor kudhailo. Gutei a-Karbi Anglong aphan nangli pusi parju pethailo. Ilitum chingki nang mati, vang-oi mati, vangra dak hosa misa nang study tha, nangli solar akam klem neli nangpupe. Ta nangli lata nelitum a-development, ladak kechingthur avarsai kethekpik adim ta nangtum lahai pirthe nangpinchong thap ma pachingthur. Dak non nelitum arong kopilo, keduk lapu non dungkek henru chojor bom, tong pok chepangreng noi pulo ma nelitum arong arat atum aphan, nelitum a-area arat aphan, Borjan arat aphan, kopi nangli nanglang plot nangli pulo Karbi Anglong arleng pu kechipu. Arleng ke arleng saidelo, ta la lahai kechi disturbance nelitum nang disturb dun. Nanglitum kopilo lahai ke mata. Ape nanglitum hala rong asor, thang lule rere atum pen chelang pen non lahai longle kejor aphelang kejor atum pen chelang pen si nangtum a-solution vangpo. Vang-oi mati nelitum dak. Nanglitum asonson apora litha ke nelitum ahem ta do. Lahai atum aphan chingki noi, chethan noi, arju noi, ahok alam longpo ke. Lasi neli kadokave la Karbi Anglong organization rok thong aphan an chokhalo, KSA nanglitum akehai atum ta non ove kimi atum ta vang-ik noi. Arong nangphuri noi, not only Longkathar village, haladak halapu Nahorjan pen nangcheng-ik long, Nahorjan. Nahorjan pen up to dak Gautam Bosti hadak pen kevang la ar-e phar arleng ahem pulote la, Roland Killing non East Karbi Anglong a-president ihom inut dak totling henlo. Lapen ar-e ke-e plak ko-an hajar bigha ne labang ke already nelitum thedunde ako bang kejor patang-etlo. Hadak settlement office, lapen ha soprang matmat la kethe keding atum, bang cherap chitu amat, alongle bang ta, patta ta dore bang atum ke. Nelitum Karbi atum si kelongle chot, nelitum hang longle chojor-et pusi nangpu. Dak local atum kali, non ladak nanghuri sai, mane alongle kethi, mane phelang kethi, hala mane arleng alongle te enpidet, hala mane hako pen do, bang aso atum alongle ta chijok, non dak nangtum la, kadokave atum lahai kechomatha atum ta, nangtum ta chematha nang. Labangke non nangtum huri kangsai sai po dak interstate boundary. Bang atum ta komjurje, bang atum ta akejor kali, dak atum si kejor, dak atum si kelang, lasi nangtum, nangthengkang phruphru, nangchebongkang phruphru pu nangtum ke kakrukpo mo dak ke nelitum ke bang aham police holo ke manpo. Lasi kar kethe keding atum aphan anta neli choningri iklo, pini laso a press meet along pen, lapen ke nanglitum kadokave aphan ta nelitum welcome lo, vang iknoi ladak ahokpet, bang nangkethan chot kali, Amok Chandra Kathar along lo che-ordet pu kali. Ahakhi chevanlo, asabut chevanlo. Non nelitum la Horsing Ingti pen Anthony Poh Soso along le kechojor ason ju. Bang 14 lakhs nangjor. Anke non nelitum asonson ke chinidunde. La non solar le vangve pu asonte lahai ta chinidunde pinlo nelitum chematha abangke, hako ateng amang si along le Karbi atum si lahai kechoklem chodam lang ma pulo. Kali non ke, la Longkathar along block 1, 2, 3, 4 along le ave pinlo. Non la rong pu rong thekthek thekthak ahem kim pachok pachak lam detlo. La Langroi parai pen anap pirthe kethe ni ke along le si avelo don atum. Ahok alam lo, vang ikdet non nangtum. Vang ladak nangchelang lo. Lasi non nangli Rajen Timung akehai ta neliphan jongsi nangli la-an personal attack do pu, kopi apotlo nangli? Kopilo nangli ning sodam ke? Lapen la bang nangthan chek alang nangli nangpaklang tha tonat lo, nelitum neli pen along le isi yo kedo. Nangli kopusi la bang nangthan pi alam le Karbi Anglong arat aphan aparju phrui. Lake ning chichi alam kali. Nangliphan le neli lason mane nangli chonghudet pu. Nangthan ma la Amok Rajen Timung ke chonghudet pule pu la ningjedun phit pulote nangli thup plutpli ma. Non nelitum ta lapu. Vang iknoi nangpaklang tha nangli matami. Nangli helo main hakhi lo. Nangli si pangder abang, nangli si kethan abang. Bang Muhuri pen Horsing nangthan dok pulo, si than dok choke lake. Ahakhi ke kopilo kedo nangji lo. Lasi don atum, son ke chivi nangne, son chiklem nangne, lapen school college ke Karbi Anglong ke, var chek lo dei non ke, pongre pongre ta dolo. Lasi nangli inutvet le kethekdet kali. School, college, doctor, engineer, gutei a-Karbi Anglong non ke hako ahut ason lo. Kethek kali dopiklo. Lasi lam nangji ta aphi aphrang chelang nangji pu lapu lo. Lasi neli bang nangchoningri abangke, non cheplang tanglo, cheplang tanglo. La Horsing pen Muhuri aphan abangke neli, nelitum report chipelo, Borjan havar amei, la rong asar atum aphan chi-report lo, latum aphan bisar vek nangji, latum ahakhi potro ave, la hem hum kechibong alamthe rat aphan paklang pen nangtum achuri, nangtum hoite pen latum abang, nelitum aphan nangberji si bor-ilo Timung asang akehai, nangli labang chematha tha. Lasi neli lapen ke, non nangli pulo, solar along kechekroi atum abang dalal lo, ante dak 23 village, rong koi dak kethom agaonbura atum ansi CEM sir along damsi, nelitum ke solar aphan welcome lo pu latum kechekroi atum, kadokave arong asar ta dalal iklo mante. Lapen la kecherap atum an ke dalal pu, nelitum mokha dalal lo mante. A solar nelitum dokovan ma, nelitum si kehang ma, nelitum si kebiji ma. Ta bang kethe keding atum lason solar na project nangbilote, son, ason son development facility longpo, lapen ilitum chingthur vai sai longpo, ladak thekthek atum chongdak chotele dun longpo, non hanthu me kechoyor adim bang along le bitan sitame, non bang, sunang Ronghang sir, nangliphan ta neli ahin message nangpi iklo, ba neli ahin bang kardom nangpachirilo kardom, nangli bang, arnam, nelitum a-border, nelitum border pen la Karbi Anglong a-border an abangke seriously la Karbi atum aphan lang chinghon dun tha, chinghon he pupe nangli klemlo, non ta damlo. Diphu town ta palang mesenlo. Son athak si nangli sorkar ta tong thekthe lo to. Menmen pen abangke, non ningkan kep pen abangke. Gutei a-Karbi Anglong arong amat ke poka atovar adolong a-school a-college ke pador phlu pon-elo. Seta pijo pen nangli klem penang aning danglo, nangliphan nelitum ahin pen ning ta ronglo, chorolo. Seta ansose klem thu nanglang, nelitum aphan ta nangchelang pon tu. Lapen ladak, nangke APHLC, nang dak ke nangke ASDC, nangke Congress pu nangli la langle. Nangli kipi development akam ke nangli pahoman pet. Tijok le nangliphan nangchoningri ta laso alam abangke nangliphan chorori un-e. Lasi nangli, sir, Doctor Tuliram Ronghang nangliphan neli na, lapu-an nangchoningri pensi pini nelitum, la nelitum aphan nangkarbok thap nangkarbok phru amonit atum aphan, atomo ba alamthe neli aphansi ington iklo, lapen kadokave nangkarjudun, neli lamthe nangalongdun a-Karbi atum an seta Karbi hian chinghon nangji, dukdet abang do, plangset abang do, gunda do, bodmas do, seta ining solution ke kechebong pen abang de. Chingkidet noi dorkar pulote, rong asar atum aphan hisap entha, rong asar non lahai alongle kejor atum gaonbura suhi nahok ta avejo. Amethang aning hang chingki voi voi po laso a-document, laso chonam amlok po dak banghini chetok tanglo te tanglo thek-un-elo. Nangtum pu tahai. rong asar atum chechinine ma nang rong longle kejor phelang jok. Chinine ahok alam lo ke. Ithanthe te konat pen lo ke chinipo. Lasi kadokave pini laso neli keningje alam nangkarju atum aphan anta neli ahin pen kardom suri nangpajir-iklo, ning nang-oi diri, chokche lele ason seta neliphan nangdiya detnon, mo aphi nangpare non seta, nelitum ta ining dono daklo, Rajen Timung lason nangkepu ke. Muhuri Ingti pen Horsing Ingti si nangthan, akorte si than, latum banghini si pirthe si alongle jordetlo pu keningje ke, nanglipi a-personal lo, nelitum aphan nangke-use kopi a-attack lo. Kopilo nangliphan neli nangpajir pasiksak. Nangli pen nelitum isi chini pame pete, Rajen Timung di ko. Arnam kere. Ne nangphan nangchini pe, nang nangphan chini pame. Nang netum arong vang de rang kanghum mate ko. Nang hala foreigners atum aphan kevan ahut ta. Ha bang ajang phong arum. Lulere aja phrong ne nang phrong nung plu mate hadak ta. Netum aphan so nangchingki ke nangtum a-details lo inge. Kepon keme keheno ta itum chingki sar de chok mate ko. Nangpilo nangmatha man chematha. Son viri ko de. Itum angbong chenon de. Non ne la Horsing Ingti pen Muhuri Ingti aphan penap. La Borjan Havar Amei pen bisarpo. Netum ahakhi asabut avepin alangtum kosonsi nangtum aphan nangthan nangtap re. Lapen nangli ta, akagos apotro ajat avepin pen pusi nangli ta. Pirthe aphan pachethang ra nelitum banghini. Jo nelitum asomar he. Neli somar ta doctorate do, engineer do, hala foreign along ta professor klemdun abang ta do, advocate ta do neli along ta. Labang ke nangtum nangli pilo na, lahai nangkeklem. Nelitum therak nangnelo ma. Nelitum dai don do irap do. Abo kahupo ke longle chojor pule phelang chojor abang tong. Paper klang ham ke, news pi ham ke, Rajen Timung si kethan ke. Nangliphan ta lason nangthan tha ma. Ta nelitum lason aning ave. Kachinghon aning si kedo. Chingki nang chethan nang non ta. Totprong ra. Chorapet junapet nang pirthe ilitum. Ke-ong doya Karbi kali. Bang asi Mohammed atum ason kali. Lasi neli lamthe lapu-an kadokave Karbi Anglong arat kethe keding intellectual atum aphan neli chokche ta neli diya chohangsi, pini neli bangso a-press meet kipi abang ington ingkoklo, kardom.